Nyob zoo ib tsoom tswj cuab hauv peb pawg ntseeg First Hmong Baptist Church. Kuv yog xib hwb Tau Zoov Vaj. Kuv yuav qhia ntsig txog peb lub keeb kwm 35 lub xyoo dhau tag los lawm, seb Vajtswv coj peb ib theem zuj zus ib theem zuj zus li cas los. Ntawm no yog lub nroog Pittsburgh. Lub nroog no yog ib lub nroog zoo nkauj kawg nkaus li, thiab nyob rau hauv lub xeev Pennsylvania. Ces peb pawg ntseeg First Hmong Baptist Church tau yug nyob rau hauv lub nroog no xyoo 1980. No yog thawj thawj pawg ntseeg, thawj thawj tus xib hwb uas coj peb thiab qhib lub qhov rooj rau peb mus pe hawm hauv no yog Mark Buddy. Dua li ntawd Vajtswv ho hu kuv los ua tus xib hwb coj peb pawg ntseeg, peb cov kwv tij neej tsa uas tuaj nyob rau hauv no ntau tus tau txais koob hmoov. Peb nyob hauv no txog xyoo 1982 xwb, xws li peb ho mus rau tim sab hnub tuaj li 5 mas kev. Lub church no yog lub nyob tim sab hnub tuaj uas yog muaj lub npe hais tias Pittsburgh Baptist Church. Thaum ntawd Mark mus kawm ua xib hwb lawm ces kuv yog tus coj peb nyob rau tim no thiab. Dhau qhov no mus, peb ho tsiv mus rau sab hnub tuaj qaum teb. Lub church no yog ib lub church loj kawg nkaus thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Kuv tseem yog peb tus xib hwb nyob rau qhov no thiab. Thaum ntawd peb kuj pom Vajtswv txoj lus nyob rau Mathais tshooj 28 nqe 19 20 hais tias peb yuav tsum loj hlob mus thoob plaws lub qab ntuj khwb. Peb thov Vajtswv, Vajtswv tau qhia rau peb hais tias peb cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob coob kawg nkaus no ces yog nyob rau pem lub xeev Minnesota hauv lub nroog Ntxaib. Lub niam church tau muaj ib lub tsheb li nej pom ntawd no hais tias Southern Moving no. Thauj tag nrho peb cov cuab yeej cuab tam es peb los mus raws li daim duab nej pom ntawm no. Lawv muab peb xa los mus 900 mas thiaj los txog lub Twin City. Ntawm no yog lub nroog Ntxaib, Minneapolis Saint Paul. Peb cov yim neeg 15 yig puav leej los txum tag nrho rau hauv lub nroog Twin City. Tiam sis kuv family yog nej pom ntawm no na, ces ho los mus kawm ntawv rau tom Bethel Seminary. Txog rau xyoo 1988 ces mam li tawm tod. Tsam no kuv coj peb los saib nyob rau lub nroog Twin City. Yog li peb los txum rau hauv no, thawj thawj pawg ntseeg uas yog lub pawg ntseeg number 4, vim number 3 twb nyob rau nram Pennsylvania lawm. No yog thawj thawj lub church, muaj lub npe hais tias Saint Paul Area Council of Churches. Kuv yog peb tus xib hwb nyob rau hauv no thiab. Peb ho ua neeg thoj nam, no yog pawg ntseeg number 5, no yog lub tsev pe hawm Vajtswv hu tias Calvary Baptist Church. Thaum lub sij hawm peb los txog rau hauv no, kuv yog peb tus xib hwb. Thaum peb los txog rau hauv no muaj ib zaug lawv cia li muab peb xauv qhov rooj. Yog li ntawd peb tau los pe hawm Vajtswv hauv kuv lub tsev tau ib ntus. Peb ho mus nyob lub tsheb number 6 ze rov qab rau lub number 4 uas nej pom nyob rau no ib tsoom kwv tij neej tsa. Tam sim no thaum los txog ntawm no, kuv tseem yog peb tus xib hwb, thiab Mark ho lawv peb qab los ua peb tus youth pastor. Rau qhov no mus lawm ces peb mus lub church number 7, ze lug tom lub tsev kawm ntawv UFM nyob tom Minneapolis, uas hu tias Southeast Christian Church. Thaum peb mus txog qhov ntawm no peb pawg ntseeg coob lawm zuj zus, ces kuv yog peb tus xib hwb. Tsis tas li ntawd, peb kuj muaj xib hwb Tswv Liaj yog tus los pab kuv thiab. Peb los txog ntawm no peb txais keej yog xib hwb Nas Lwm tus tub los mus ua tus pab peb qhia cov hluas tau ib lub ntus nyob ntawm no thiab. Lub church number 8 peb tsiv mus li no. Lub church no hu tias Saint Timothy Lutheran Church. Thaum peb los txog rau ntawm no, muaj kuv, muaj xib hwb Tswv Liaj, peb muaj 90 tawm family nyob rau ntawm no. Peb muaj lub hom phiaj hais tias peb yuav tsum nco mus kom thoob lub Twin City no thiab mus kom thoob qab ntuj khwb. Yog li lub sij hawm ntawd peb thiaj li xa xib hwb Tswv Liaj mus ua ib pawg ntseeg tshiab nyob rau tim East Saint Paul. Ces thaum lub sij hawm ntawd peb muab xib hwb Tooj Ntxawg los ua tus pab kuv. Tsis tas li ntawd, peb cov hluas los tseem coob coob nyob kawg nkaus li thiab, peb thiaj li kom xib hwb Lab los ua tus youth pastor pab peb ib ntus nyob rau ntawd thiab. Yog li peb pawg ntseeg First Hmong Baptist Church uas yug nyob rau Pennsylvania xyoo 1980 ntawd na, peb muaj zaj npau suav hais tias dhau qhov no mus na, peb yuav tsis qiv church ntxiv li lawm, peb yuav yuav kom tau church. Yog li ntawd peb tau los koom tes thov Vajtswv hais tias xyoo 2000 peb yuav tsum yuav kom tau church. Yog lub church number 9. Lub church number 9 no yog lub uas nej pom ntawm no, yog thawj lub tuam tsev uas peb pawg ntseeg First Hmong Baptist Church yuav peb tsis qiv lawm. Thaum peb los txog ntawm no, ces kuv yog peb tus xib hwb, tsis tas li ntawd muaj xib hwb Tooj Ntxawg los pab peb, ces kuv piav kuv lub neej me ntsis. Thaum xyoo 1990, ces kuv ua tus xib hwb nyob rau hauv peb pawg ntseeg First Hmong Baptist Church no thiab hauv puas koom haum, ho kom kuv mus ua tus director nyob rau tom hauv puas koom haum Hmong Baptist National Association. Yog li kuv pab pawg ntseeg thiab kuv ho mus pab hauv puas koom haum tsis tsa cov pawg ntseeg mus thoob teb chaws no thiab rau lwm teb chaws thiab. Hauv puas koom haum loj loj hlob, pawg ntseeg loj loj hlob. Yog li ntawd hauv puas koom haum thiaj tias kom kuv mus ua hauj lwm full time rau tom hauv puas koom haum. Yog li peb thiaj li muab xib hwb Tooj Ntxawg los ua tus senior pastor, peb ho muab xib hwb Ntxoov Khab los mus ua tus pab thiab peb kom xib hwb Nas los ua tus youth pastor. Lub tuam tsev no me rau peb lawm, chaw nres tsheb los me rau peb, yog li peb thov Vajtswv tag zog, peb thiaj li pom ib lub tuam tsev nyob pem Coon Rapids. No yog pawg ntseeg tshiab thaum xyoo 2015 uas peb tsiv nram South Saint Paul los mus nyob rau Coon Rapids. Thaum peb los txog rau ntawm qhov chaw no, xib hwb Tooj Ntxawg yog peb tus senior pastor, xib hwb Ntxoov Khab yog tus xib hwb uas pab xib hwb Tooj Ntxawg, thiab kuv yog tus xib hwb laus uas ib txwm nyob rau hauv pawg ntseeg xwb. Tib lub sij hawm thaum peb los txog ntawm no, kuv yeej tseem ua tus tsim tsa pawg ntseeg tshiab nyob rau tom hauv paus koom haum Hmoob Baptist National Association thiab hauv nyob rau hauv State Convention thiab. Hnub no yog hnub tim 3 lub 10 hli ntuj xyoo 2015, yog hnub uas peb yuav tau lub tuam tsev no thiab peb zoo siab kawg nkaus li. Es peb ua koob tsheej muab lub tuam tsev no cob rau Vajtswv, peb txwm rau 35 lub xyoo. Peb suav txhua txhua pawg ntseeg nyob rau nram Pittsburgh, Pennsylvania thiab los rau ntawm no txhua txhua pawg ntseeg muaj 1000 mile, yog li peb txoj kev loj hlob nws zoo li cas. Xyoo 1984 na, peb muaj 15 yim neeg. Ua li tam sim no ne, los txog rau xyoo 2015 no ne, peb muaj 86 yim neeg. Peb tseem muaj ib pawg ntseeg uas yog tam sim no muaj lub npe hu tias Follower of Christ xib hwb Tswv Liaj mus nyob muaj 78 neeg thiab. Peb tseem muaj peb cov tswv cuab cov thawj coj uas tawm ntawm peb no mus rau lwm lub zos mus coj ntau pawg ntseeg muaj txoj kev hlob hlob ruaj khov thiab muaj coob tus kawm tiav Vajtswv txoj lus rov qab los coj pawg ntseeg. Qhia tau tias peb pawg ntseeg no nws tsis yog loj hlob nyob rau hauv lub nroog Txaib no xwb, tiam sis loj hlob mus thoob teb chaws thiab tseem mus rau lwm lub teb chaws huv tib si thiab ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Peb pawg ntseeg First Hmong Baptist Church muaj lub neej muaj ntsis thooj li cov neeg Yixalayees. Yuav kev tim teb chaws Iziv los mus rau teb chaws Ka-na-as mas nws tsuas muaj 350 mile xwb. Tiam sis mas Vajtswv coj haiv neeg Yixalayees los mus tauv pem nyob rau nram tiaj suab puam nej pom ntawm no yog 40 lub xyoos. Yog li Vajtswv coj peb 35 lub xyoos ncig toj ncig pem li puag ta nej pom ntawd thiaj los txog rau qhov chaw ntawm no. Yog li ntawd, sawv cev ntawm peb cov thawj coj, peb thov muaj ib lo lus qhuas thiab ua tsaug. Xws li qhov ib no, peb thov qhuas thiab ua peb tus Vajtswv uas yog tus Cawmseej tsaug. Nws coj peb los 35 lub xyoos no, muaj ntau zaus peb kuj tawv ncauj, peb tsis mloog nws lus, tab sis nws yog tus muaj txoj kev hlub, nws muaj siab ntev, nws cawm peb, tsis tso peb pov tseg los txog no, thiab tseem yuav pab peb kom loj hlob zuj zus los yav tom ntej. Peb thov qhuas thiab ua peb tus Vajtswv tsaug. Dua li ntawd, peb thov qhuas thiab ua cov thawj coj tsaug uas yog tias muaj lub siab ntev tib yam nkaus li Mauxes, coj sawv daws los txog rau ntawm no, ua siab pus sawv daws ib theem rau ib theem, ib qhov chaw rau ib qhov chaw, thiab tseem yuav pus peb mus lawm yav tom ntej. Thov qhuas cov thawj coj thiab ua tsaug ntau. Dua li ntawd, peb thov qhuas thiab ua tsaug rau cov tswv cuab lossis cov ntseeg sawv daws, sawv daws muaj txoj kev koom tes nroo, Tsis yog sawv daws yog ntsib txoj kev txom nyem tau zoo npaum li cas los sawv daws tsis hloov siab, sawv daws koom tes nroo ua qwv ua tsuas, peb thiaj loj hlob los txog lub sij hawm tam sim no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws, peb cov laus ces laus lawm, tsuas piav tau li no xwb. Yog muaj tej yam twg uas yog nej tsis to taub txog tej yam no los thaum peb cov laus tseem nyob no na, peb zoo siab yuav piav rau nej ntxiv. Thov Vajtswv foom koob hmoov kom peb pawg ntseeg tsis txhob yog hais tias los nyob quj qab qees rau hauv lub nroog Ntxaib xwb, tiam sis mas yuav tsum loj hlob raws li Vajtswv txoj lus Mathais tshooj 28 nqe 19, 20 mus kom thoob plaws lub qab ntuj khwb. Tsis txhob yog los mus tau pem rau tib pawg ntseeg no es cov laus tsim cia no xwb, tiam sis txhua tus yuav tsum loj hlob thiab sawv los ua thawj cov thiab mus kom lawv thoob qab ntuj khwb no. Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam li rov qab sib ntsib dua lwm lub sij hawm, nyob zoo nej sawv daws.